pogos. Jadi na hape boru na pogos. Di do nian niula. Ala lesen do berani nunga maminga. Ai na leleng ho manunsi abit i. Ai na jam piga ho mangkarejo i abit on karoa? Jam piga ho dung on? Na gok do karejo nangkin. Gok karejo ninmu, gok karejo. Na boha ho, ai, palilingku, mati ginjang ari on. Unang songon i be abit i, amanta e. Asa i, na tar, ibe koro songon on, iboto ho do argana sadia on. 1 juta on, asa iboto 1 juta. Ndang boi dope keluargamuna manuhor songon on, na biasa iboto ho. Ibaen ho songon on, ibaen ho songon on. Na baru ho. Ai tong ho do murahan i, ndang sian pasar-pasar na loak i hutuhor i asa iboto ho. Nang pe denggan baen on, iboto ho baen on na sadia, 500.000 hutuhor i, bagak baen. Asa didok ho songon i tu ho tangis, asa didok ho songon i tu ho tangis. Ala tingki ndang songon i au tu simatongko asa iboto ho. Patanda hu do ho boru na ngagas sian hutangko. Eda, eda Pungu Cok. Ah, eda, ise i? Eda, di jabu do hamu? Di jabu. Ise be nai? Ise i? Bah, eda Buor do hape? I do, inang, i do. Leleng mangundang gadis i ma tuan. Laho nangkin hukuah dia stokir ra namboru. Oh, bah, marmeras ma do, molo tangis do ho? Daong namboru, na manunsi do i pe ne, na ho naek de. Ah, na tangis do ho ra remeng simatua po. Alai i ma jo. Nga leleng hamu jo rap sajabu, manjae ma ho, godang do arta ni simatua. Maranggo jabu na san na kosong ni. I do nian namboru, ndang boi dok ni rohangku. Ndang, dok ho ma tu bapak ni si Ucok, asa manjae hamu. Alai i ma da. Molo ndang jumpangkon simatuami, pasahat ma roha ndang i. Alai non hudok pe simatuami, sai jumpang ma hami da. Oke, sabar ma ho, molo malo ho manganju simatuami. Songon i do marsimatua ndang i da. Oke, laho ma jo da. Eda Ompung si Ucok do hubereng an. Ai do Ompung si Ucok dan. Ompung Ucok. Ompung Ucok. Ise do na manjou on? Ai so do, eda. Eda do hape. Ro nangkin tu jabum na mangundang ho sogot tu pesta ni partuat Ompung si Royalty an. Ompung si Royalty? Olo. Na monding do. Amak tahe Tuhan. Nga saminggu tung so hea do ro manungkir ho. Boha ma eda. Kan repot do au eda. Nga iboto eda songon dia au. Ete so. Bagak kalungmu. Na baru di? I do. Na baru tu do eda on sian Malaysia. 10 juta do hargana eda. Oh, 10 juta. Oh, 10. I ma ba, i ma na songon i ma tong eda kan repot au so. Sudah muse parumaenku eda. Olo. Laletian. Amang na leletan, na leletan. Nangkaning na laho tu jabum, kan tu jabum ma nangkin mangundang. Tu jabu, tu jabu, ku ro. Marmeras ma lolongna. Na tangis do ho roa i, na remeng-remengi ho do ho roa i. Ndang ro remengi. Jadi masa tangis? Ndang hea tangis pala, ndang hea pala remeng-remengi. Ah, na pamereng-mereng do eda. Marmeras ma lolongna ningku. Ah, boha i. Eda ma jo, molo so adong eda, halak hita ma eda. Olo. Iboto eda. Molo so adong gellengku. I angka ema na gabe inantana. Na pogos do i, asa iboto eda na pogos. Boru na ngangan di sakotaan. Alana songon i. Nga leleng be parumaenmi, nga sada gellengna. Pajae, adong do jabumi dolok kosong. Ise do jabumi baen dolok an. Sai ese rap. Bese ma donganku. Memang boto ho songon i, sai bereng-bereng hamu, asi roha. Ho pe tong eda lucu do ho. Ho pe songon i do tu parumaenmu ho. Kan huremengi parumaenku ba. Masa dang hea huremengi ho, gabe asing do bereng eda. Toho do hea huremengi parumaenku. Alai dang hea sampe songon i tangis. Sampe marbosol la masih malolong ebekku. Nga be, pa aha ma i, pa lewat ma i. Maksudhu, andigan do ro partuatna? Sogot, ro ho sogot, balga baen tandokmu. Asa botoonmu songon dia sogot. Olo ro kan alak i to kan? Ba ro ma da, maksudmu ndang ro nian. Ama tahe nga seminggu mate so laho manikah. Ate ma da, bagajang-gajang kono kata, mangundang pe. Da, na sai rame-rame parumaenmi. Olo, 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 olo. Lama, anu pabokku ti top songon lo isi. Perasaan rame aku. Terus so. Malatong. Apalagi mana pe tong parumaenna songon i do. Perasaan. Herna sabinoto. Botul lo si bola huto. Bersih mau. Ama Uco. Bah, au dia Ama Uco. Ama. Ama Uco. Oh. Bah, naung ro do ho? Resor do ho, Ama Uco. I do. Aduh, i do pe sae be hami. Asa i bogasmuna i sude. Ama ni. Benok indahanmu. Arang pala, tokin nai pe. Uju do pe au. Oh, i do. Jadi au ma. Laho nangkin tu kode. Manangka lagi. Nunga bera. Ho nga manangko. Nunga. Bah, ini. Adong sidohononku tu ho, Pak Ucok. Ah, sidohononmu tu. Dokkon ma tu inong manjae ma hita. Boasa pala ingkon manjae? Nga tabo hita manjae. Aha na taula, itallang. Sai songon on pe hita rap inong. Jaga do tong hata ni angka jolma. Holan na rap. Na tuatuana do annon halak i torus inong na deba. Tabo hita molo manjae, ba sahali-sahali ro hita mamereng inong. Manang na adong do hata ni oma na asing tu ho? Ndang adong nian, ala memang iba pe ijaboon holan na serba sala do torus ibaen inong. Sala hundul, sala tindang, ni karejo do karejo niba. Ala torus ma holan na sisurang iba. Sala tindang, sala hundul, baen karejo ho do sude. Makana, na sai pabereng-bereng ho do songon dia iba idok, hata-hata ni inong tu iba. Nga tabo bulus ma hita manjae. Mana songon on posisiku, hapit di tonga-tonga do au. Di posisiku sada, imana omakku, di posisiku sada ho, inantangku. Ndang boi huambil keputusan. Sai barang ho bang, ba baenon. Paima buka roha ni oma annon. Ate ba hita ibaen tu jabu na i dolok an, molo mandok annon ndang tabo. Imana natuatuangku. Sabar ma ho ba baenon bang. Ndang na so sabar au, Pa Ucok. Ala molo setiap hari do songon on, ndang tolap au. Aduh, tahe. Dokkon ma tu inong asa bulus ma hita ipajae. Molo ndang talului ma kontrakanta. Ndang boi dohononku songon i deba. Toe ma sabar ma ba baenon ate. Anggo ndang huingot omak di huta na susah. Dohot poda ni omak. Ate mulak au mangingot hata-hata ni inong tu au, Pa Ucok. Ndang ipabereng-bereng ho songon dia inong tiap hari tu au. Holan na sala do au torus. Holan na sisurang do au torus. Ala huingot natuatuangku susah di huta an, mabiar au manusai molo mulak. Baen na hutaon-taon songon on. I do baen na hudok tu ho ma. Manjae ma hita baen na ningku tu ho. Hudok pe annon tu simatuam, tu omak pe annon hudokkon pe. Toe ma bah, bahenon i, sabar ma ho. Martangiang ma ho tu omakku. Anggap ma omakku na tua-tua. Unang pola iboan ho tu roham. Asa boi ho gabe parumaen sitiruon. Da, unang be sai tangis ho. Ate, unang pola tangis be ho, Bang. Da. Anggap ma on cobaan tu ho, ba ma cobaan dohononku, bah. I ma roha di keluarganta. Hucoba pe annon mangkatai tu oma, asa boi hita tinggal annon di jabuna i dulu kan. Tek boha bungka roha ni oma annon asa tusi hita. Unang be sai tumangis be ho. Da. Abe, da.